Ka raru tā te tangata mātakitaki i ngā hōtaka kaingākau a Whakaata Māori i tā te Tāhuhu Rangapū, i tā Shane Taurima whakatau i te rā nei, arā, nā te mimiti haeretanga o te pūtea, ka hinga pea ētahi o ngā hōtaka e whai ana kia māhorahora atu te reo Māori ki te motu whānui. E ai ki ngā kōrero, e 9.5 miriona tāra ka mimiti iho i te pūtea whakahaere a Whakaata Māori, arā, he hautoru o tā rātou pūtea whakahaere katoa. Koinei hoki te taiāniwhaniwha tuatoru kia whati mai ki te ākau o te ao pāpāho o Aotearoa nei i ngā marama tata nei. Nā, kei a Mārena Mane te roanga atu o ngā kōrero. Nō reira, Mārena, e mihi ana ki a koe, tēnā koe, kua āta rangahau koe i ngā kōrero mō tēnei take. I kōrero koe ki a Shane Taurima i te rā nei, mō ngā haepapa e hāpaitia ana e Whakaata Māori e pā ana ki te whakarauoratanga o tō tātou reo. He aha tana kōrero ki a koe? A tēnā koe Scotty, a tēnā tātou te iwi. E hoa, i whakatūria a Whakaata Māori i runga i te tūpono kia whakatairangatia te reo i runga i ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi. Mai rā anō i tōna tuwheratanga, 20 tau ki muri, e hia miriona tāngata i mātaki i ngā hōtaka huhua e kawe ana i te reo rangatira ki ngā taumata tiketike i wawatatia ai e ngā tohunga o te reo. Ko tā te kaihautū a Shane Taurima, kāre he teihana pouaka whakaata i tua atu i a rātou mō te whakanui i te reo, me tōna anō hoki ka ngaro ētahi o aua hōtaka rā, ā, he raruraru nui tērā ki te hunga mātakitaki, Māori mai, tauiwi mai. Anei ana kōrero. Ko te whānuitanga o ngā apataki o ngā kaimātakitaki i ngā kaupapa nui a Whakaata Māori, ka rongo rātou. Nā reira, ko ngā hōtaka e kitea ana, e mātakihia ana i te wā nei, tērā pea kāore e kitea anō. Nā, ko ngā hōtaka ērā, i tēnei wā nei, taku mōhio 168 kaimahi kei Whakaata Māori e mahi ana. Tērā pea ka wiriwiri rātou i te 9.5 miriona tāra tēnei ka mimiti iho nei. I kōrero rānei a Shane mō te hia tūranga mahi, tērā pea ka ngaro, ko wai rānei ētahi o ngā kaimahi ka kore mahi? Kāre ia i whāki mai e hia ko wai rānei ka poroa mai i tēnei whakatau, engari ko te matapae ka arotakengia ngā tari katoa o roto, pērā i ngā hōtaka ngahau, pakipūmeka, pūrongo, take mohoa, whakaari, akoranga reo anō hoki, arā atu, arā atu. Ko taua arotakenga mai i te poari ka titiro ki te utu o ngā kaimahi me ngā hōtaka ka pupuritia. Anei. I pono hoki aku kōrero ki ngā kaihoe inanahi i taku whakapuakitanga ki a rātou, ā, ka rongo ngā wāhi katoa o te waka nei i tēnei poronga pūtea nui, i te mea he nui rawa atu tōna 20 ōrau o te tahua pūtea kei a Whakaata Māori i te wā nei, ka poroa. Mārena, kua puta rānei he kōrero i te Minita Whakawhanake Māori a Tama Pōtaka mō tēnei tū āhuatanga ki a Whakaata Māori? Āe, Scotty, i tuhi mai te Minita a Tama Pōtaka me wana ngā kaihanga hōtaka ki te whakaminamina i ngā kaimātakitaki kia ora tonu ai ēnei mahinga a tātou. O te tahua pūtea, 142 miriona tāra ka tohaina ki ngā kaupapa reo Māori me ngā rangatōpū pāpāho, he 50 miriona tāra o taua tahua pūtea ka whakapaua ki Whakaata Māori ki te āwhina i ā rātou hōtaka. Tūmanako ia, Mārena, ka kitea e rātou o Whakaata Māori he huarahi whakamua mō rātou. Ka mihi ki a koe i ēnā whakamārama. Tēnā koe, Mārena Mane e te iwi.